Быйылгы дьылга Бүлүү федеральнай трассатын 459 километрыгар суол быһыллан, сырыы тохтотулла сылдьыбыта. Оттон бүгүн, бүгүҥҥү күҥҥэ маннык кутталлаах суол быһыллар түбэлтэлэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун Күргэлээх уонна Быракаан үрэхтэригэр тахсыталыы сырыттылар. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Бүлүү федеральнай суолун 624 километрынан ааһар Быракаан үрэҕэр кэлиҥҥи сылларга уу таһыма кутталлаах көрдөрүүнү куоһаран ыксаллаах быһыыны үөскэппитэ субуруччу үһүс сыла. Ол курдук быйылгы дьылга хаһааҥҥытааҕар да халаан уута элбэҕинэн, кутталы үөскэтэр учаастагы Үөһээ Бүлүүтээҕи Вилюй Автодор тэрилтэтэ эрдэттэн кэтии сылдьан ыам ыйын ахсыс күнүттэн биэрэги бөҕөргөтүү үлэтин ыыппытын түмүгэр суол быһыллыбата. Маннык кутталлаах түбэлтэ бу үрэхтэн түөрт биэрэстэ тэйиччи сытар Күргэлээх үрэҕэр эмиэ бэлиэтэммитэ. Бүгүҥҥү күн туругунан Быракаан үрэҕэр уу таһыма маҥнайгы үрдүкү көрдөрүүтүттэн 4 сантиметр түһэн, 4 миэтэрэ 86 сантиметрга тэҥнэһэр. Бүгүн үрэх үрдүттэн дьоннор кэллилэр, олор этэллэринэн уу таһыма лаппа түстэ диэтилэр. Онон арыы уу таһыма намтыырын кэтэһэбит. Өрүспүт арай мэһэйдэһиэн өп, наһаа элбэх эмиэ ууну киллэрэн эрэр марха бэҕэһээ эстибит муга бу бүгүн киэһэ кэлиэх курдук уута бүгүн үөһээ Бүлүү 35 сантиметр таҕыста. Биир нэдиэлэ устата күн ахсын Үөһээ Бүлүүтээҕи Вилюй Автодор тэрилтэтэ Күргэлээх уонна Быракаан үрэхтэрин биэрэктэрин бөҕөргөтүүлэтигэр 1512 куб буору таһан 290 миэтэрэ кэриҥэ куулга кумаҕы кутан, суол кытыытынан даамба оҥордулар итиэннэ муоста гавильонугар эмиэ бөҕөргөтүүлэтин ыыттылар. Билигин үрэх уута суол үрдүгүттэн биир миэтэрэттэн ордук таһайа сытар, бу тахсыбыт уустук балаһыанньа инники өттүгэр Быракаан үрэҕин муостатын диэки ааһар федеральнай суол үрдэтээһинигэр тустаах болҕомто ууруллуохтааҕын көрдөрөр. Кэлиҥҥи өттүгэр бу бу суолга манна хайдах эрэ үрдэтиэххэ диэн отон мин этиилээхпин. Былааҥҥа оттон биһи киллэрэ сатыахпыт. Бу суол хайаан да үрдэтиллэн хотя бы икки дуу, икки аҥаар дуу миэтэрэ үөһэ таҕыстаан оттон бу проблема аныска өттүгэр оттон тахсыа тахсыа куттал куттал суоһу уоҕа. Билигин үрэхтэргэ уу таһымын кэтиир күнүстэри-түүннэри дьуһуурустуба олохтонно, бүгүҥҥү күн туругунан федеральнай суолунан сырыы тохтотуллубата. Уу таһыма түһүөр дылы тустаах тэрилтэлэринэн үлэ ыытыллара былааннанар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.